vpè mè nvmchvng maq shvngbe svng pàmvrà wvng sórí chikvt rá dvmv̀n rangè. Dèni nø 2014 nǿng vshø̀m shvlá shvngøt ni íe. Myen múng taqe a lì rì gø pàmvràcè a lì nø gvray bv̀nlì taq gø lún dv́ngte dvzaq manshè we íe. Myen múng vdùng taq gø gvray svng mòngkàrì dvsha ngì nø kuyv́ng èyv́ng dìe. Køni mungdan rì gø dìe. Wedø dì dvgaq mí Europe svng gø chiqnǿng chiqbaq nø wedø vdí vdù we íe. Nvmlat nø Europe svng nø wedø European rì nvngó nøngmaq wedø Europe taq vl we nøngmaq nv̀mnvng rì nvngó bv̀nlì wàì kvt ní nø wedø vrá shìlv́m ang dvngdvng gø vl we í rvt nø wedø dí vdù we. Wedø døngv́mà dvgaq mí Myen múng yv́ng køni tuq we Myen múng vsvng rì noqshì rì gø rá angmaq nvngó gø vhø̄ mì dvgaq mí nø angmaqí gø wedø dì ra nø nònggùn vzí daqshà, dìndán rè vwá daqshà wa we í rvt nø wedø í rvgaq ngà nø dí vdù we íe. Chiqnǿng døngv́mà mèpvng gø rá wedø ni tó dø wedø go rvt nø angbaq angbaq wedø døng we mvme nǿng íá mì. Wedø døngke nøngmaq Rvwàng cèrì nvngó gø vhø̄ mìe. Angmaq nvngó gø dìndán dø í rvgaq vhø̄ mìe. Wedv́ngí nø dìndán dv́ng bǿì nìgø Rvwàng cèrì adø chiqdø rvtø̀ lushàì nø vjú rvtshàì nø kupv̀n yapv̀n dang dvmà nìrì gø mvme v̄le. Vzv̀ng nǿng 2012 nǿng taq Norway yv́ng è dìndán wá dv́ng bǿngà kvt ní nø Rvwàng cèrì weyv́ng vl rì shvngbe nvngó gø rá wedø vhø̄ mì dvgaq mí vrá shàìe. Ngàí gø nònggùn zǿngòe. Adø í we køni mungdan rvgaq gvray svng ngí namaq svng wedø tuq dèzv́rnøng we nø gvray dvpvt gø dvzaqshì ràe, vdè múng dvpvt gø dvzaqshì ràe, vdè raprì dvpvt gø, vdè chø̀m vsvngrì dvpvt gø dvzaqshì ràe wa dø í rì angpv̀npv̀n nònggùn zǿngò dvgaq mí nø í kvt ní nø nøngmaqí nø dvzaqshìlv́m dvgá dø nø gvzà nø vl we í we adø mvtú chak chiqlùng màvl kvt ní nø ngàmaq gø kadø wá mvsháì wà lúng kvt ní nø kadø kapv̀n wàì kvt ní shvlae wa rvt nø ngàí tá ngò we nø Nok múng taq vl we gvray bv̀nlì wa we svrarì angmaq raprì gvzá dvshàì wa nùng ngàí tá lú nòe. Wedø í rvt nø bvdáu yv́ng gø ní gø rá chiq dvtv̀ng dí rà we shvrà í rvt nø wedø shvgùng múng nø gvzà dvshàì we Nok múng kèní rvnin tì lap kònglàng pú lap we rvgaq gvzà dvshàì we wedø í rvt nø lo adø í we gvzà dvshà we shvrà rvgaq dvzaqshì we svrarì dvpvt rvt nø angmaq chø̀m vsvngrì dvpvt rvt nø nøngmaqí nø zǿng gø gvzà zø̀nge leí wedø í rvt nø adø dvzaqshì we svrarì dvpvt rvt nø adø lø̀m we bèlaqrì second hand rì ngàmaqí nø wv̄nè nø zí kvt ní màshvla ma wa nø ngàí shø̀n bǿngà kvt ní nø gvzà shvlae wa nø angmaq shvngbeí rá shø̀ nò. Dingmaq taq vl we svløp taq dǿzì maq angmaq rvp nvngó ngà nø døng yv̀ngà kvt ní nø dingmaq yv́ng kèní angmaq rvp nvngó chiqdø dì dǿzìí gø rá wedø shø̀ nò. Chiq gǿ chiqpv̀n chiqpv̀n wedø nøngmaqí nø paqzí dvhø̀ mì ká leí. Mèpvng nø shvlae ngàmaq gø dvzaqshìlv́m íe lún dv́ngte wa nø wedø nøt vrá bǿshà. Nøt vrá bǿshà kvt ní nø namaq wa dvzaqshìlv́m dvpvt shø̀n nò we mí ngàí gø lún dv́ngte ngà gø dvzaqshìlv́m íe. A lò nø angmaqí gø ngàmaqí gø shì vrìnglv́m íe. Dvgá múng gø gvzà shø̀n í vl we í rvt nø Europe yv́ng gø Pyindit yv́ng gø vní mè vle wa í wedø í kvt ní nø angmaq svng gø shì shø̀nlv́m íe wae. Dangí nø Sweden yv́ng gø koge dø maq angní nvngó nø mvme baq wedø vhø̄ mìe angmaq angní chø̀m yv́ng gø wedø yøp nø angní svng gø shø̀n nò angmaq gø wedø chini vrìng nø mèpvng shá dvzv́r daqìe wa rvt nø ngà nø vtv́ng daqngà. Myen múng taq lo daqngà kvt ní rá shvngbeí sháì dø 2011 nǿng kèní nø shv̀nglot rì nvng ó vsúyaq rì gvzá wedø vshat nø mvzàn bø̀n kvt ní nø modo tvrà mà dvrè nø wan bǿshà nø Myitkyina ngàmaq chø̀m yv́nge wedø vpvng nø gàl bǿshà. Gàl bǿshà nìgø rá modo tvrà mvjaqá mì kvt ní nø nv̀mbøng lí wa danza kù shvrøngò nø chikvt chihán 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 cè. Iwe wenǿng taq nø rá kapà rá bø̀n e ma wa nìnø Myitkyina nv̀mbøng lí gún taq vl we. Wedø sengkv́n rì dvrè chi ngò wedø chø̀m lòng gø shvngbe rá vkatná mì kvt ní nø gvzá vzúyaq í gø shvjaq nò nø weyv́nge shiq dø dvcheqò rvtø̀ í kvt ní nø dvrè rì adø danza ku shvrilv́m làdv́ng nø gvzá yvknge. Dvgvdu lùng rì zòngdv́ngshì bø kvt ní lo yv́nge angmaq svng gø shø̀ nìnø angmaq svng gø wedø dvrè dvpǿ rì ngàmaqí nø danza kaq rì zá ngì, bongbu kaq rì zá ngì nø angmaq svng gø chiqni chiqhvncè wedø gvmpaq zí nø shvlē. Gvzá yvk dø shvri dvpǿ làdv́ng nø 10 cèn vché wedø ngàí zv́ng yà ngà. Kø̀nì kèní shvri daqà lùng nvng ngoq nø ngàí dvrè wan nò nø Myitkyina kèní chiqdvtv̀ng chiqdvtv̀ng wedø shvri yv̀ngshà nø dvshá yv̀ngcèí wedø ngàmaqí bvdáu dvtuq lún bǿshà. Bvdáu dvtuq lún bǿshà kvt ní nø svnǿng 2013 nǿng vshø̀m shvlá taq ngà bvdáu rá dø̀ngv́m mà dvgaq mí nø chø̀m chiq lòng yv́ng chø̀m wa lòng gø akvt America taq vl we mv́ngjà dvng lvtsar chiqmaqí nø vshánøng nà íe. Angmaq chø̀m yv́nge chø̀m gvbà lòng yv́nge dv̀n í dv̀ng wae. Weyv́ng kèní rá ngàí nokmúng høshaq tùngtuq shálv́m wv̀ng nø wedø yv̀ng lúngà dvgaq mí nø rá shaqré rì di ràe. Wedø í rvtnø dvbà rì gø nàu màshvla we í rvtnø modo wedø shvngshvng wa léshì shvla dø modo tvrà tù ngò nø dvbà rì gø dvcøq mò kvt ní nø modo mvdi rá wà lúng kvt ní nø a í kvt ní nø lo nokmúng taq vl we svra rì shvni dètáshà vl bǿngà nø kàlvp bǿngà kvt ní nø nokmúng yv́ng nø Kristu shvngø̀mré vní lòng vle, vní mvdò vl dv̀ng í, í we shvngø̀mré vní lòng í kàe. Kristu shvngø̀mré, vní shvngø̀mré. Dangí nø RBC vle, KBC vle, AG vle. Vdv́ng pv̀n pungwà shvngø̀mré vl dá rì. Wedø dvrè rì vlù daqnøng vlò nø lap bǿngà kvt ní nø gv̀mshìni angmaq dìré. Dìré nø chìmaq nø svra rì wedø svpòng vle wa kvt ní nø pungdáu rì dvzv́r raq nø. KBC kèní nø svra pè, pungup pè, angnvm pè ní wedø dìré í. Kristu shvngø̀mré kèní gø chiq mvdò kèní svra pè nø wedø svpòng vle wa nø bvdáu yv́ng nø tuq dèí we we pungdáu chiq pè dvzv́r daqà. Dvgá rì nø dvgá shvngø̀mré rì shvngbe nø svra rì ní wedø dìré nø angmaq gø gvzá dvbù nø oqà wa we kà gø shø̀n we nøngmaqí shvni tálv́m wàe. O, ngà nø ya nungmung myuqbo taqkèní svra nvng høq pè rvmǿ ngàe. Ya dvgvp rì svng í dvgø̀ò nø ya Uropa rvgaq taq yv̀lnøng we dèpv̀n dvcì cèrì shvngbe kaq svng gø gvzá pv̀mrà gø wàìe. Yadø í we dòng taq ya svra gvbà nvng gø vhøm lún bǿshà nø namaqí dvgø̀shà we gvray svng jejú rì gø yadø gvzá vto lún bǿshà rvtnø gvzá dvbùì nø nøtshø̀ mìe. Nungmung gv̀rwang shvngbe chíng taqkèní gvzá oqà wàìe wa nø dvmv́n mvyǿnge. Rá nø ya nungmung gv̀rwang taq a lì we í tiq shvngø̀m nø tiq shvngø̀mré taqkèní shvngø̀mré vrv́m kèní svra pèla gø yadø kø̀m daqshàe. Wedø svra pèla gø kuqwa kø̀m daqshà nø yadø dèni yayv́ng gø yadø vhøm lú nìe. Gvray jejú rvtnø íe. Gvray jejú kaq wa íe. Ngà nø dvkø̀m Søndang, svra Søndang ǿnge. Nungmung Zàngchiq taq vl we íe. Yadø Gvray jejú rvtnø svra gvbà nvng gø vhøm lú nì mvdv̀m vrúm taq èv̀l nønga. Gvray kaq èshúngshìnøng, dvcì kaq èshúngshìnønga nv̀mchvng rì taqkèní gønpaq shèrinøng we laqtun rì dvrè rì gø yadø vto lún bǿshà rvtnø gvzá oqà wàì. Sórí gø gvzà dvbùì nø nøtshø̀ mìe. Mànar gø yadø vjú røt tasv̀ng tale dàbá ngí Gvray bv̀nlì taq gø Lún dv́ngte taqkèní namaqí gø yadø tubum leq lún ránøng Gvray dvpvt gø téwa dvzaqshì leq lúnnøng Gvrayí lvpat yv̀nggúng vrá nø ìshøt tvrà taq gø namaqí vlnøng zàng dèzaqshìnøng we bv̀nlì vrv̀m taq gø leqshølnønge wa nø vjú røt dvbāngì sórí oqà wa nø dvmv́n mvyǿ we íe, gvzà oqà íe. Nvmbat tiq Gvray svng jejú oqà wv̀nge, dèní yòngwà Vróm múng gaq e nv̀n nìngà vdè pv̀n vdø̀ pv̀n cv̀nrì yòng shúngmit døntàn svnìng nø yayòng kø̀mpaqrì cø̀nrí càyø yoqrì yòng vtō lón bøsà tv́ngcaq oqà wàìe. Vlei bǿ rvtø̀ e gø rvtø̀ vrv̀m vjú røt dvbang nìngà tiq mvnǿ zv̀n dvtot gø ing nvnnvn Vróm gaq e nv̀n nìngrì dvpvt gvyùng nvnnvn vjú røt dvbang nìngà íe yòng íe me nvnìng nvwà nìngà bv̀nlì vrv̀m høq íne gø Gvray shvmvn jejú nø té nø té vtōcì laq nø lón bønvng yayùng íe bv̀nlì mòngà ing svra gvbà mvdv̀m mvt íne gø téwa Gvray shvmvn jejú ciq svng kvm gvjà jejú nìng tvp wa Gvray bv̀nlì høq téwa zø̀mpetcì laq nø lón bǿ døng gø ing svra gvbà nìng kvt wa paq yòng Vróm múng høq nv̀n nìng vnvm vchvngrì kvt wa paq oqà wa kà cø̀n nø yahø nà ré ngà brìng nø mvlòng tiqnaq ínge, nòngmúng zàng vsø̀m mv̀y v̀ne oqà í. Nvmbat tiq taq Gvray jejú aq íe. Dèní yayùng ngà nøng vpǿ dø shúngshà ya svra gvbà nvng gø vhøm lón nì tvkàng gø Gvray jejú vtv́ngcà wa a wa dø svra kà gø tv́ngcà wa gvbùì dø vtō íe wa kà nvmbat tiq cøn mvyǿe. Dèní yayùng nyit màmvdà vshà ngà nøng svra gvbà nøng tvp wa Vróm múng taq nv̀l nønga vnvm vchvng pèmè nit tǿngrì vdè dvcì kaq shúngshì dø Gvray kà gø yayùng Gvray bv̀nlì taq téwa dvzaqshì nø lónnøng dang dì gø dèní nø cv̀ngcè yv́ng lónì høq yayùng nà nøng shúngnyit nø yashvrà kà gø tuq rvt tvkàng gø tv́ngcà wa oqà wa íe. Yataq tiq mvnø mvdø̀ng mvdaq yarì shúngnyit gønpaqrì kaq yazàng kaq tuq wa té yayùng nvrí nønga ngà nøng svra gvbà kà gø téwa oqà wa íe. Yayùng vtvkànga Gvray bv̀nlì tvrà taq í dvgø té nø téwa mvzv́n vhang té dvzaqshì nø lónnøng mvdv̀mma téwa gø Gvray pè gø laq nø dvbvngnøng Gvray tvrà shvla jejú gø zv̀n dvtot tv́ngcà wa svla kò taq vtō laq nø lónnøng dèní mvdø̀ng mvdaq ngà nøng svra gvbà gø yayùng wangzà múng kaq kø̀nì múng kaq kukaq yakaq jìya tvrà taq gø shvngshvng wa Gvray tvrà shvla dúng taq yayùng ya Gvray bv̀nlì taq dvgø dvcì dvgø̀ng kaq vdè pv̀n kaq shúngshìya bv̀nlì taq dvgø téwa mvzv́n wa laq nø lón bøe. Gvray gvsvng e téwa tvrà shvla jejú gø vtō nø lón dø kø̀nì múng taq nv̀l nønga vnvm vchvngrì kvt wa gvyùng Gvray pè roqrem dø vsvng yv̀nggóng gø̀ncaq yv̀nggóng nyì cónshì lón dang dø nyì gø téwa Gvray bv̀nlì wàng taq dvgø vtè dvcì dvgø̀ng kaq shúngshì tvrà taq dvgø vhang téwa dvzaqshì laq nø lón rvnønge Gvray pè tvrà laq nø shølnønge wa doqà wa kà svna yazàng taq nà ré tv́ngcà wa oqà íe. Oqà íe, vdø vhøm svra gvbà nvng vhøm lón ya Gvray gvsvng kaq gvzà oqà wv̀nge. Ngà nø Gvray mvgvm gùn lè nø møng ngàmaq cøn íe dèní Mijinna kaq yuqbí dvkvng tvlē akaq tuq rong bǿ wa dvkvng vdø tuq dvk akaq íe, gvzà oqà íe, vdø Uropa mungdvn rvgaq vl nøng we dvcì dvgø̀ng cèrì vdø ngàmaq mìn mung tiq kø mvdøng rvgaq vl we vdø Gvray bv̀nlì wa we rvp rá rì kaq vdø tubom we vdø kø̀mpaq rì pà rì vdø gvzà yvk yv́ng kèní vdø tèhøq vrvt cà kaq ngàmaq pung vsvng tiq gǿ kú gø gvzà oqà wa íe. Tv́n mèpvng taq íní gø té nø téwa vdø dvcì dvgø̀ng kaq dø Gvray bv̀nlì kaq vdø dvhang lón we bv̀nlì rì nø té nø téwa wa leq lón bønøng wa dø vdø pung vsvng mvlay íní gø pung vsvng tiq gǿ kú íní gø vdø rvtø̀ vrv̀m vjú røt dvbvnglv́m íe wa oqà wa kà shø̀n mvyøng íe. Vdø í we gvzà vjú vl we shvngø̀mré svrarì gø, shvngø̀mré vrv̀m kèní svrarì gø oqà wa we gvzà dvbù we kà nøngmaqí shvngbeí tá lún bǿshà. Wedvrèrì aqma dá ngí nø ngà gvrá noqmúng gø chikvt gø mvtuq rvtnø noqmúng høshaq tùng døng nø yv̀ng bǿngà dvgaq mí nø gvzà dvshà we í dá rì. Wervgaq nø tvrà gø nv̀m màshvla kvt ní nø shødǿng í té wa kadø gø wáshì màshvla. Dvrèrì nø pvdv́w rvgaq kèní wa yà nòe. Pvdv́w rvgaq gø nøngmaq shvngbeí sháì dø nv̀mbøngli di nyila, modo tvrà shvla nyila í nø dvrè dvpǿ rì gø svmaqcè nø yùl ká íe. Ínìgø shødǿng í nø modo tvrà gvrá biq ngòe. Nv̀mbøngli rì gø angbaq angbaq wedø shø gvzà zaq lung kvt ní nø wedø mvdi kvt ní. Pvdv́w yv́ng ladv́ng nø dvrè dvpǿ rì nø gvzà vpǿ we íe. Pvdv́w yv́ng kèní tiqdvtv̀ng rá kònglàng rvgaq wedø noqmúng rvgaq rá tiqdvtv̀ng bø̀mrà rìí ríò, tiqmaqí nø vgoí ríò nø rá tiqdvtv̀ng na mò rìí kvt ní nø dvpǿ nø gvzà vhánge. Wedø í rvtnø wedø í shvgùng múng taq dvzaqshì we shvngø̀mré vrv̀m kèní svrarì nø angmaq rvprì cv̀mrérì dvshá dvré í we yv́ng lúnshìe. Wedø í we a Europa taq vl we vdè Rvwàng cèrì shvngø̀mré vrv̀m kèní angmaq gvzà dvzaqshì nø ngàí gvzv́ng ngò nø togø shø̀n bǿngà ó. Wedø wá lún bǿshà we í rvtnø ngàmaq gø gvzà dvbù íe. Wedø í rvtnø dvgá múng taq vyv̀lnøng we vnvm vchvng vpè mè shvngbe svng gø gvzà gvray jejú svng shvgō ni wa nø shøn mvyǿnge. Wedá ngí nø zv̀n dvtut vríng mvyǿng we nø tiq gǿ tiq gǿ tiqrap tiqrap tiqmaq nø rv̀mnvng rì ang mvdòcè vwáshìnøng nø vdè rvgaq dvpvt gvray dvpvt lún dv́ngte dèzaqshìnøng we nø vl na íe. Dá ngí nø tiq zàngzànge nø wedø shvngø̀mré vbúng we tiqdø vwáshìnøng nø vdè shvngø̀mré dvpvt wedø dèzaqshìnøng we gø gvzà vl na íe. Ínìgø akaq shø̀n bǿngà dø Europa taq vl we vdè Rvwàng cèrì wàò dø shvngø̀mré nvngoq mvcing dø gvray bv̀nlì wa we shvngbe nvngoq cing we shvngø̀mré vrv̀m kèní svrarì dvpvt angmaq rap dvpvt adø dvgá múng taq yv̀lnøng rì nvmchvng vpè mè màí gø wedø wá vlúnnøng kvt ní nø téwa vjú vl na íe wa kù ngàí nø gvzà dvdv̀mò íe. Europa yv́ng e vl we Rvwàng cèrì nvngoq rá cv̀nøng 2013 nøng taq døngv́mà dvgaq mí rá vhø̄ mì nø angmaq nvngoq tiqdø wàì bv̀nlì rì gø ngàí shá dvzv́r rò nø shø̀n bǿngà dvgaq mí í kvt ní nø dènøng tuq ra nøng taq gø kapà wàì ní wa nø nøngmaq rá jvkvt vrashì daqshà kvt ní nø svrarì tiqmaq nø mvlúngkà nø nervm gvzà dvsháò we yv́ngshì. Darì dvgaq mí nø bv̀nlì nvngoq cing dø Myitkyina rvgaq di kvt ní we rvgaq nervm washì nø lv́ngshì yà. Akvt nø rá tiqmaq nø svra dvnglí rì gø vle svra yv́ngkí lv́ngshì yàngì. Mvlv́ngshì nìgø vsvk téá mì. Svpòng wa we gvrá angmaq dí mvràá mì dø í kvt ní nø Myitkyina rvgaq nø bødø mvtuqá bǿà kvt ní nø nervm wa we nø nervm tiq ngvrà ílé vyà ngò nø wedø vlv́ngā dakngà wa nø shǿn shvla pv̀n gø mí lèí. Shvrø̀m bèlaq dø shvrø̀m tiqdùng mí nì nø bèlaq tiqdùng vwv̄nā dakngà wa dø shǿn màshvla vdè dè ní wedø dv́ngshì rà. Wedø í rvtnø nervm màvl kvt ní nø nervm vl rì darì dvgaq mí washì yà rì nervm rá mvgaqá mì dvgaq mí nø lèga røshìlv́m adø gvzà shvlacè mòngkà rì røshì nø nònggùn zílv́m rì wá mvlún bǿà kvt ní nø adø nònggùn zíò nø mòngkà shø̀ nø rvgaq gø gvzà wedø angmaqí nøt taq dvda mò dv́ngte wá mvlú nò wa lòng gvzà yv́ngshì. Tiqmaq nø dvshá dvré ílé. Tiqmaq svra gvbà rì nø nervm rì gø adø gàl bó yv́nge tiqmaqí nø wedø vnáò nø mvyà ngò nø í baò nø wedø í ke angpvlí rìí rá zeqlv́m mò. Tiqkvt kvt nø vnáò nø dv̀nggúng rvgaq gàl dá rò dv̀nggúng gø rá chù ngò yv́ng kí tøq vjā. Weyv́ng kèní rá giqvm kvt ní kadø mvwáshì. Bvdv́w rvgaq nø nervm ceng wa we gø vl we mí lè. Wedø í kvt ní nø vlv̀m mí rá wedø vngv́n wedø mvhu mò nø Dvshá dvré í we svra rì gø gvzà wedø yv́ngshì we í rvtnø nerv̄m wálv́m dvpvt rvtnø nøngmaq gvzà wedø ngà nøt taq gø vl rvtnø Europa taq vl we Rvwàng cèrì svng rá ngàí shá dvzv́r bǿngà kvt nø shvlai. Ngàmaq gø rá wedø dvzaqshìlv́m íe. Wa nø angmaq gø shø̀n we íe. Wedø í rvtnø yv̀nggùng yv́ng kèní ne svra wøn vní gǿ nvngó. Adø angmaq vluk dvmá ha lò we tiq gǿ wedø shøl ràe. Shøllv́m wedø wae kà lè dvda mì kà. Dènǿng 2014 nǿng dvhø̀ taq wedø wàlv́m íe wa lòng ngàmaqí gvzà dvda mì nø vjú røt ma nì we íe. Inìgø bvdáu yv́ng wae nìgø kònglàng rvgaq dangí nø noqmúng vdung yv́ng vl we cømpra bø̀m rvgaq vl we bvdáu wa we gø gvzà gwaq we í rvtnø shvngø̀mré rv̀ng. Weyv́ng nø shvngø̀mré kadv́ngte luq daq ma wa rvtnø RC gø v̄le. Dangí nø toshø̀n bǿngà dø Kristu shvngø̀mré vní shvngø̀mré v̄le. Vní mvdò ínìgø vní shvngø̀mré kushì shø̀n daq ngòle. Kaq ní nø vshø̀m shvngø̀mré yá mì ó. RBC v̄le, KBC v̄le, AG v̄le. Vchuq shvngø̀mré í daqìe. Vchuq shvngø̀mré kèní svra gvbà rì, pungdáu rì. Dangí nø bv̀nlì zǿmshú rì. Werì shvngbe laq vcon lúngò kvt ní nø 450 gø wedø høq daq má gø màmvshá lèí. Wedø gvray bv̀nlì zømshì we mv-í nìgø tiqmaq nø laqlaq ni dvshà nø vdè túng laqyà mvdò yv́ng gø bv̀nlì rì ríò rì. Wedø í rì ngàmaq gvzá wedø paqzí lushìlv́m dø í we ngàmaq dvcìrì svng vshø lì we shaqré rì. Mìjina rvgaq dí mvlú nò nø nerv̄m í dvshà we wedø í we shaqré rì gvzá vl we í rvtnø 450 tvní angkíng gø í daq má màmvshá lèí. Shvngø̀mré shvngbe kèní bv̀nlì zǿmshú rì nvngó pungdáu rì wedø í daq kvt ní nø werì wàlv́m gvzá dvdvmshì we íe. Wedø í rvtnø Uropa rì nvngó ngà nvngó nøngmaqí wa waì kvt ní nø wedv́ngte wá mvgvmshì. Wedø í rvtnø Australia rvgaq yv̀lnøng we vnvm vchvng vpè mèmaq. Canada rvgaq gø yv̀lnønge, tiqmaq nø New Zealand rvgaq gø v̄le wa lòng táshìe. Dangí nø tiqmaq nø Japan rvgaq gø yv̀lnøng na íe, v̄le wa lòng gø táshìe, vsvng nø kadv́ngte nø mvluq í nìgø Rvwàng cèrì v̄le we. America yv́ng gø mvme yv̀lnønge, Singapore, Malaysia rvgaq gø gvzà yv̀lnønge. Dvgá dvgø Taimung rvgaq gø wedø yv̀lnøng rì gvzà v̄le lèí. Wedø í rvtnø vdè Rvwàng cèrìí shvngø̀mré màrvwì ngì dø svrarì dvpvt ngàmaqí gvzà wá lú nì nìnø shvla na íe. Wedø í rvtnø dènǿng dvhø̀ taq ngàí nø vshø̀m shvlá taq 10 dán zvm we dangí wedø welòng wàlv́m gvzà dvdvmò í we ngà gø bv̀nlì jvt lòngí wedø shì wá mvlú nò. We mvtaq nø akvt vshø̀m shvlá taq nø ngàmaq shvngbeí shèì dø vsúyaqí gvrá chø̀mgùng ziyín wedø vsvng ziyín rì tǿlv́m íe wa lòng nvngó adø vkǿn dv̀ng wa kvt ní nø vsvng angpù nvngó í nìgø rá gvzà yvk daqé wvng rvtnø rvtø̀ shøtnò we íe. Wervtnø October 10 shvlá taq, October taq nø welòng wàlv́m gø gvzà dvdvmshì we íe. Wedø í rvtnø adø wàì we nø ngà dvpvt wvngshø̀ng we mí. Ngà dvpvt vlu vzíshà shèrishà wvng we mí. Toshø̀n nò dø dvrè belaq rì, shvrø̀m belaq rì shvri nø ngàmaqí zí bǿshà we ladv́ng nø Uropa rìí, Uropa taq vl we Rvwàng cèrìí tiqkà, ngàí gø tiqkà zv́ngò nø ngà gø ngà ni rá noqmú høzhaq døng nø vchini rì gø yv̀ngò nø svrarì nvngó gø vhøm lú nì dø ngà gø, ngàí gø zv́ngò we lún dv́ngte dvzaqshø̀ng kaq lèí. Mvdø̀ng nø kø̀nì rvgaq vyv̀lnøng rìí nø gvzà vshá bǿshà. Kø̀nì rvgaq nø vwa dø shvngø̀mré rvwìng ke we nø màvl lèí. Adø í we akvt wàì we bv̀nlì rì gø shvngø̀mré nvngó ceng we mí. Nøngmaq vjú dvpvt washè we mí. Gv̀msùng lashè we bv̀nlì mí. Ngà nø shvgùng múng gø gvzà ang dang dang, shvgùng múng gø kuyv́ng yayv́ng gvzà døng we rvtnø vdè svng rì kadv́ngte dvshàe wa lùng svng yv́ng lú nòe. Dv́ngí nø ngàmaq nø svra angcè íshà kvt ní nø svrarì kadv́ngte dvshàe wa lòng nø ngàm éní sháì we í rvt nø Gvray svng bv̀nlì warì dvpvt rvt nø ngàí nø shvgùng múng taq vl rì dvpvt wedø shú nò kà íe. Wedø í rvt nø dvgá múng taq yv̀lnøng rì gø gvzà nøt shòshò waì nø Gvray dvpvt vdè múng dvpvt dvzaqshì lú nì kvt ní nø gvzà shvla nà íe.